Malam ini kita mau masak creamy ramen bawang, kira-kira rasanya gimana ya? Yang kita perluin pertama itu adalah mie instan yang rasa ayam bawang. Kemarin gak sengaja lewat dari TikTok aku, salah satu resep dari Bang Pirhan MCI, jadi aku mau coba juga. Apalagi lagi hujan-hujan gini, enak banget makan yang hangat-hangat. Di sini kita udah siapin bawang dan cabai caplak, terus digiling kasar, baru kita goreng. Kita sengaja pakai cabai caplak supaya pedesnya nampol. Untuk masak minyak kayak biasa direbus aja, yang penting jangan kelembekan. Untuk kuahnya aku kasih creamer, aku pakai dari krim cafe, dan ini tuh simple banget. Kuahnya kita tuang ke dalam bumbunya, terus kita aduk-aduk, masukin minyak, terus habis itu kita tuangin bumbu-bumbu yang mau kita masukin. Untuk toppingnya kalian bebas mau pakai apa aja, yang penting sesuai sama selera kalian. Kalau kita sih seleranya yang ijo-ijo kayak gini. Jujur aku nggak expect ini bakal seenak ini, dan kalian wajib cobain karena memang bener-bener enak. Enak kan lah guys.